Na'n nhw idealed Hughes, dwi'n dod o Llangadfan yn Sir Drefaldwyn reiddiol, ond dwi'n fyfyriwr yma yn Aberystwyth yn fy ail flwyddyn yn astudio hanes a gwleidyddiaeth ryngwladol. Gen i ddiddordeb mawr yn hanes, yn enwedig hanes dechrau yr 20fed ganrif. Mae gen i rhyw ymwybyddiaeth o'r cyfnod, ond eto dwi dal yn gwybod rhyw lot am beth o fel gwirioneddol. Mae'n nhad yn casglu lot o rhyw bethau o hen greiriau a rhyw bethau o gysylltiad efo'r cyfnod. Un o'r rhesymau dwi'n meddwl sy'n ni'n hoffi mynd nôl i 1910 ydy diddordeb yma yn y cyfnod. Yn enwedig y ffaith sy'n hoffi gweld sut ydyn cyndeidiau i fyw, fel y teimladau nhw, sut nhw'n ymdopi efo sialensau, jyst yr emosiynau yn teimlo o ddydd i ddydd. A dwi'n meddwl bod hyn yn gyfle ffantastig i allu cael y cyfle yma.